Zakhai pyine sunga Pauktaw myo pen Zakhai galkapte in ah a vekin ah la zo hi ci-in ah unau thum beel pawlte in ah January kha 24 ni nitak lamin ah kipsakna nei uh hi. Beel pawl thum a a pa ahi Zakhaite in ah Pauktaw myo pen a vekin ah uk ta hi ci hi. Hih a ukna Pauktaw myo bek hi lo a dang Myo U, Menpia, Kyauktaw le Seti tawng ah zong nasia takin ah kikapna tu dong mah in ah om lai hi ci-in ah unau thumte in ah laisuahna nei hi. Zakhaipi sungah AA te kikapna hangin ah galkapte nasia takin ah sihna om ahih manin ah mi ding zong om men lo ahih manin galkap zon nasem ahi zong palikte honpi khat le India lamah a tai galkap hon khat pen Zakhai lamah gal mainawt dingin ah kuansak in ah Ize lam a palikte ahi zongin ah zum nasem pawlkhatte khasum khan ding ahi zongin ah gen uh in ah pawlkhatte ut lo in ah a taimang zong pawlkhat om hi ci hi. Pagudai sung Tayawti myone sungah om Chianta Kong khua ah a hausapa un ah khuasung mipi hong ding pen kiphoih ding cih a gelna hangin ah khangno lam panin ah kaplum uh hi. January kha 24 ni nitak nai 7 le lang pawl in ah a inn panin ah PDF khangnote in ah kaplum uh hi. Amah pen a Pyusawhti tentan a kah khat hi in ah a ciah ciangin ah hih bang teng a gel ahi hi ci hi. Shan myo lamah Kayanga mai lamah galtaite le Chin pyine Paletwa phungzi sang, biakna sang, Christian sang pawlkhat ah Zakhai galkapte in ah antang le sathau huhna pia in ah January kha 16 ni le January kha 16 ni in zong pia in ah 18 ni in zong Muse lamah piakna nei lai hi ci hi. Sagaing tai Wetlet myone sungah om Zile Mawzua te inn pen January kha 24 ni zingsang nai 3 pawl in ah Pyusawhtite le galkap ngongtatte setli neu khat tawh pai in ah thaupi le thauneu tawh mipite omna pen nasia takin kapgawp le kapgawp khit tak ciangin ah mei tawh halgawp hi ci hi. Hih khua omte pen a galtai om in ah a khat khat vei cih bangin ah a drone khawng tawh kapgawp hi tuak hi. Kachin nipi sunga Luaikua myopi pen galkapte in ah mipite omna inn pawlkhat halgawp in ah vanleng le thautangpi khawng tawh zong kapna nei hi. Hih a inn halte pen 110 bang haltum dingin ah KNDF te in ah gen hi. Kachin ni khangnote in ah a Luaikua myo pen a lak sawm un ah a kapkap laitak hi in ah galkapte in ah mipite inn pen hal ngiat uh in ah vanleng le thautangpi zong motlot mang hi ci hi. Tanintharyi tai Dawei myone sunga Banchiang a om SAC ngongtat galkapte pen amau i omna sakhan PDF khangnote in ah nasia takin do in ah la zo hi ci hi. January kha 24 ni in ah KNLA tatmah 4 le tatmah 6 tawh kipawl in ah nasia takin a kap un ah la zo uh hi. Hih Tanintharyi tai a om PDF te in ah a khatveina a lak zawhna uh sakhan khat hi. Hih lakna sung vuah thau nam tuamtuam honpi khat a luak kha uh hi. Shanpi tawngpai Sisai myone pen PNLA te in ah la zo uh hi ci hi. January kha 24 ni sun kim panin ah Sisai myo ah kikapna nasia mahmah in ah PNLA te in ah la zo in ah a zum khempeuh ah amau lan suang ta hi ci in ah kitheikhia hi. Mandalay tai Huanduen myone sunga a bahkan sunga om mipite tungah a hausapa un ah Pyusawhti tentan kah ding cih bangin ah sum dong ahi zong sawl ahi zongin ah omna hangin ah khangnote in ah va kap uh in ah sih le sih lo kithei lian lo hi ci hi. January kha 24 ni nitak nai 8 le lang pawl in ah cycle tung panin ah a kap uh hi in ah nih vei a nunglam pan kap un ah bawng taih in ah a om laitakin ah khat vei kap beh uh hi ci hi. A sih le sih lo pen kithei lian lo in ah galkap ngongtatte in ah zato ah puak uh hi ci hi. Bago tai Pi Khazai Paukti myone sunga om Nat Kanzu ah sakhan ciah uh in ah sakhan ciahna ah innte pen galkap nungtatte in ah a thaupi le thauneu tawh khut gawp in ah inn pen ut bangbang in a hal uh hi ci hi. January kha 24 ni a zingsang nai 6 pawl in ah mi 50 kim a omna phat pen PDF khangnote in ah nasia takin a kap uh hi ci hi. Kikapna hangin ah galkap lam panin ah khut kik ziahziah in ah thaupi thauneu tawh a hihna hangin ah PDF khangnote pen nungzoh kik thei uh hi. Hih a kapna hangin ah January kha 23 ni in ah Letpan khong panin ah paikhia uh in ah Yate Mia kici le Ngiang pen kikal ah kikapna om lopi in ah mipite neihsa inn le lote pen a hal gawp uh hi ci hi. Makutai sungah om Caihthi Myone khua ah galkap ngongtatte in ah thaupi khawm mutlotna hangin ah mipi nih in liamna ngah in ah inn nih kisia hi ci hi. Tua bek hi lo in ah mipi 30 zong mawkmat mikmek uh hi ci hi. January kha 24 ni Maw Myone Angiasu khua ah galkap ngongtatte in ah drone tawh bom nih vei pum khiat gawp in ah Mitnai kici, U Mitnai kicite inn tungah a puak kham in ah a bangmah ci lo sam hi tuak hi. A dang zong a kapna tuamtuam om in ah thau tampi tawh zong kua vei bang a kim a pam a khuate kap kawikawi hi ci hi. Tua ni mah in ah nai 2 le 45 pawl in ah galkapte in ah thau tampi teng pen a kimnai a khua tengah nasia takin a mutlot mang hi ci hi. Mandalay tai Mianche Myone sunga om Myotalan lampi tunga om Menni Kong palik len ah a ciah kik ding palik thumte pen galkap khangnote in ah palik len tawh kaih 300 bek a kigamlatna a tun uh ciangin ah nasia takin kap ahih manin ah palik teng thum pen a phual a si pah uh hi ci hi. January kha 24 ni zingsang lam 11 le 45 pawl in ah Piadon din ah paikhia uh in ah a ciah lam uh ciangin ah PDF khangnote in ah palik len tun ma deuh kaih 300 bek a phakna panin ah nasia takin a kap uh ahi hi. Amau pen bang teng pua hiam cih zong kithei lo in ah palik len tawh kinai lua ahih manin ah bangmah check ngam lo hi ci in ah Naga ni peuh cia a phoihte in ah gen hi. Mandalay tai sunga om Chausi Myo, Myo Sianglan ah a pai laitak SAC galkapte pen PDF khangnote in ah nasia takin a mai ahihna uh panin ah galkap nga si pah hi ci hi. January kha 22 ni in ah Chausi Myo sung Myo Sianglan ah mi poih mai a khawl laitak un ah galkapte mawtaw pen mai a sia uh puak khamsak in ah mi nga si pah in mi nga in ah liamna ngah in ah a mawtaw zong sia mang hi ci hi. Tuni Kawlgam thuthang i theih tua teng in cin, mailam ah zong i theih sunsun kigen toto lai ni.